No i teraz zapraszam Was już na prezentację Marcina. To witam wszystkich, zacznę od udostępnienia ekranu i oczywiście proszę Was o zadawanie pytań, bardzo chętnie na nie odpowiem. Poprosiłem też prowadzące o to, żeby mi je przekazywały, żeby mówiły je głośno, więc będę starał się odpowiadać na wszystkie pytania, jakie się tutaj zrodzą. Jeżeli chodzi o temat webinaru, to chciałem dzisiaj pomówić o testowaniu Kotlin Coroutines. Zakładam, że macie pojęcie na temat samych korutyn kotlinowych i tutaj się skupię na ich testowaniu. Natomiast natomiast zacznę od takiego bardzo krótkiego wprowadzenia, jak korutyny wyglądają i jak wyglądają projekty napisane w korutynach. Temat jest oczywiście powiązany z książką, nad którą pracuję, już kończę pracować, Kotlin Coroutines. Bardzo, bardzo obszerna pozycja dostępna na Leanpubie właśnie o korutynach kotlinowych, o wyczekanym od lat podejściu do wielowątkowości, nawet do współbieżności, której zostało, powiedzmy, że bardzo dobrze opisane na łamach artykułów naukowych już w latach, zdaje się, 70. na pewno, prawda, o ile kojarzę nawet 60., ale musiało poczekać wiele, wiele lat, zanim Go, a teraz Kotlin wprowadziły je naprawdę solidnie do mainstreamowego programowania. Również prowadzę kursy z Kotlina, kursy z korutyn również, więc wszystkich zainteresowanych odsyłam na stronę kt.academy. Więc korutyny to jest, powiedzmy, że podejście do współbieżności. Z pewnej bardzo uproszczonej formy korutyn korzysta większość języków. Async await w JavaScriptie, czy generatory na przykład w Pythonie czy JavaScriptie również są formą korutyny. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, korutyna to jest po prostu jakiś fragment kodu, którego można w dowolnym momencie zatrzymać, tak? Zasuspendować, tak jak grę może się zapisać w pewnym momencie i o niej zapomnieć, a w dowolnym momencie do tej gry wrócić, wczytać ją i kontynuować z miejsca, gdzie przerwaliście. Tak samo z korutyną możecie zrobić, co jest dużym jakby postępem względem wątków. Wątków nie dało się, że tak powiem, w ten sposób zapisać ich stanu i do nich wrócić. Później wątki trzeba było trzymać żywymi i jeżeli chcieliśmy jakiś wątek wstrzymać, to musieliśmy go po prostu zblokować, co nie było zbyt wydajne pod kątem zużycia zasobów. Także wątki mają bardzo dużo ograniczeń, których korutyny nie mają. Korutyny są takimi lekkimi abstrakcjami, które chodzą na wątkach, mogą sobie chodzić na dowolnych wątkach, jedna korutyna może chodzić na wielu wątkach. Jeden wątek może służyć wielu korutynom, w tym jakby naprzemiennie. To wszystko jest bardzo, bardzo wygodne i bardzo, bardzo efektywne. I tyle tytułem mojego wprowadzenia. Będę pokazywał tutaj przede wszystkim, będę tutaj pokazywał kod backendowy i frontendowy, backendowy i androidowy tak naprawdę, z czego stanowcza większość to jest część wspólna. Elementy specyficzne dla platformy będę zaznaczał, są będą raczej nieliczne. Więc jak wygląda kod, gdy używamy korutyn? Generalnie wygląda praktycznie tak samo jak kod, gdy używamy zapytań blokujących. Tak? Wystarczy, że wprowadzimy ten modyfikator suspend, no i w tym momencie już nie operujemy na wielu wątkach, tylko operujemy, zapytania, które tutaj są, nie będą blokowały wątków, będą suspendowały korutynę, co jest wydajniejsze, a również daje nam dużo ciekawych narzędzi. Dla przykładu, jeżeli w dowolnym momencie chcielibyśmy współbieżnie, równolegle pobrać dane z dwóch endpointów, no to gdy używamy korutyn, możemy w dowolnym momencie użyć async await. Jest jedno z wielu narzędzi, które wspiera biblioteka Kotlin Coroutines, tam jest flow, tam są kanały.
Tam są różne typy scope'ów, które dają wsparcie dla różnego typu zachowań. Naprawdę biblioteka ta daje nam ogromny zestaw narzędzi no i po prostu jest to wygoda, tak? Jest to ogromna wygoda względem wątków. Naprawdę dużo więcej rzeczy, dużo łatwiej, dużo lżej można zrobić. Względem RxJava, no RxJava też ma bardzo dużo narzędzi, ale RxJava totalnie zmienia nasz kod w czasie, kiedy korutyny, jak widać, zmienią go w bardzo nieznacznym zakresie. Jeżeli chodzi o uruchamianie korutyn na backendzie, zakładam, że korzystacie z nowszej wersji Springa albo frameworku wspierającego korutyny, takiego jak Ktor, no i po prostu dodajecie modyfikator suspend do waszych funkcji w kontrolerze i właściwie nic się tutaj nie zmienia, więc jest w tym spora wygoda. Jeżeli chodzi o Androida, no to deweloperzy Androida mają chyba dużo lepsze doświadczenie, znaczy dużo większe doświadczenie, jeżeli chodzi o użycie korutyn, bo już się dosyć szybko popularyzują w tej przestrzeni. No, korutyny w Androidzie trzeba odpalić samemu, no i typowo w prezenterach, view modelach, activity, fragmentach używamy albo view model scope, albo lifecycle scope, żeby na nim odpalić korutynę. Mam nadzieję, że to nie jest kod, który jest obcy komukolwiek tutaj. Będziemy potem mówili również, jak taki kod testować. No właśnie, i teraz mamy nasze korutyny. W jaki sposób te korutyny możemy przetestować? I ogólna reguła jest taka, że testowanie logiki nie wymaga tutaj żadnej wielkiej filozofii. Tak naprawdę, jeżeli chcemy przetestować, co jakaś funkcja zwraca, jaki wynik daje jakaś funkcja, jakie finalne zachowanie dana funkcja uzyskuje, no to testujemy dokładnie tak samo, jak testowaliśmy wszystko inne. Dokładnie tak samo, powiedzmy, jak testowaliśmy blokujące wywołania, tak? Jedyna różnica jest taka, to jest przykład funkcji, którą będziemy testować, funkcja, która zaciąga jakieś dane, na jej podstawie tworzy usera i go wyświetla. Więc jednym ze sposobów na testowanie takiej funkcji, który tutaj jest moim faworytem, ale przedstawię także alternatywę do niego, jest oczywiście stworzenie jakichś fejkowych repozytoriów, typu fake user data repository, fake user data view. No i przy użyciu tych repozytoriów wywołanie naszej funkcji, no i zobaczenie, jaki jest finalny rezultat. Jeżeli macie jakiekolwiek doświadczenie z testowaniem, to myślę, że ten kod powinien od razu kliknąć, czujemy, o co chodzi, tak? Ustawiamy jakieś fejkowe repozytoria, wywołujemy ciało naszej funkcji, a na koniec testujemy, czy wynik jest, czy finalne zachowanie, finalny rezultat jest taki, jak się go spodziewaliśmy. Zauważcie, że to wywołanie wyglądałoby dokładnie identycznie, gdyby te zapytania były blokujące zamiast suspendujące. Jedyne, co się zmienia, to to, że musimy opakować to wszystko w funkcję run blocking, czyli taki bardzo podstawowy builder, który po kolei w sposób blokujący po kolei wywołuje funkcje suspendujące, tak? Czyli on po prostu przy każdej funkcji suspendującej blokuje, czyli jakby przenieśliśmy nasze korutyny do świata blokującego. Analogicznie, jeżeli tutaj mamy przykładowe fejki, czyli po prostu obiekty, które udają realne obiekty, implementują interfejsy, realne interfejsy, natomiast są tylko dostarczycielami jakichś stałych wartości. Tutaj jest kolejny przykład testu. Ja tutaj akurat użyłem funkcji test, która jest moją własną funkcją. Ona opakowuje w tym przypadku funkcję, mogłaby opakować funkcję runBlocking, mogłaby opakować funkcję runTest, o której zaraz powiem. Natomiast na ten moment chcę zaznaczyć, że jeżeli chcielibyśmy po prostu zbadać zachowanie jakichś funkcji suspendujących, no to runBlocking i
wywołujemy te funkcje po kolei, patrzymy, jakie jest zachowanie. Naprawdę nie ma tu żadnej różnicy. W tym teście jakiś przykładowy test wzięty z strony Katie Academy. Najpierw tworzymy usera, potem w momencie, gdy jest wywołany request, żeby zmodyfikować tego usera, patrzymy, że user rzeczywiście ma wprowadzone dane. Bardzo prosty test. Możecie sobie pewnie łatwo wyobrazić wiele podobnych testów. Nie ma tej żadnej różnicy względem normalnego testowania blokujących wołań. No więc powiedzielibyście, no fajnie, jest to samo, jest tak samo łatwo testować logikę, co gdy mieliśmy wywołania blokujące. Natomiast korutyny oferują dużo więcej niż to, bo wyobraźcie sobie, że chcielibyśmy przetestować zależności czasowe. Co to znaczy? Wyobraźcie sobie dwie następujące funkcje. Pierwsza funkcja, znaczy obydwie te funkcje zaciągają dane o użytkowniku. Zaciągają imię, profil, listę przyjaciół i na podstawie tych danych tworzą usera. Różnica jest taka, że pierwsza funkcja robi to sekwencyjnie, w czasie, kiedy druga robi to symultanicznie, tak? Czyli zrobi to wszystko w tym samym czasie. Esencja tego jest taka, że finalny rezultat obydwu tych funkcji jest dokładnie identyczny, tak? No bo siłą rzeczy robią one to samo, no i dochodzą do takiego samego efektu. W czym więc leży różnica? Ano, różnica leży w tym, że jeżeli zapytanie sieciowe trwałoby 1 sekundę, to pierwsza funkcja będzie potrzebowała 3 sekund, no bo najpierw pobierze imię, następnie pobierze profil, a następnie pobierze przyjaciół. W czasie, kiedy druga funkcja będzie potrzebowała 1 sekundy, bo pobierze te wszystkie dane jednocześnie. I testowanie tego typu zależności czasowych to jest oczywiście istotne, bo my nie wprowadzamy tego równoległego przetwarzania ze względu na nasze widzimisię. My wprowadzamy je, no bo to jest ważny element wydajności naszego systemu i chcielibyśmy wiedzieć, czy ktoś w przyszłości nie popsuł nam tego mechanizmu, albo czy my go dobrze zaimplementowaliśmy. To, że wydaje mi się, że to działa, nie daje mi gwarancji, że to działa, więc zakładam, że bardzo istotne jest, żeby umieć to przetestować. No i wielkie pytanie brzmi, jak to przetestować? W przypadku wątków nie było to takie proste. To oczywiście zależało od biblioteki narzędzi, których używaliśmy, bo ogólnie zrobienie tego w takiej gołej Javie takie proste nie było. Natomiast w przypadku Kotlina właśnie dzięki wsparciu dla testowania przetestowanie tego wciąż jest bardzo proste i chciałbym się skupić na tym, jak to zrobić. Czyli, żeby była jasność, 90% testów zazwyczaj to są testy logiki biznesowej i to się w żaden sposób nie zmienia względem tego, co było. Nie wiem, dajmy na to 10%, to są właśnie testy zależności czasowych oraz kilka innych przypadków, które Wam pokażę później. I do tego to było bardzo ciężko przetestować wcześniej, a z korutynami przetestowanie tego staje się bardzo proste, a przynajmniej dużo prostsze. No dobra, więc jak to przetestować? Zaczniemy od niepoprawnego podejścia. Znaczy, ogólnie rzecz biorąc, żeby to przetestować, żeby zobaczyć tą różnicę, nie ma innego wyjścia, jak dać pewien dodatkowy czas trwania tych operacji. Czyli w naszym fejkowym repozytorium moglibyśmy dodać opóźnienie do pobierania imienia, profilu i przyjaciół. No dobra, to jest coś, co wprowadzi nam pewną różnicę w zachowaniu między tymi dwoma funkcjami. Pytanie, co dalej? No, następnym krokiem mógłby być, to jest oczywiście niepoprawna odpowiedź, ale mogłoby być zmierzenie, ile czasu zajmuje ta funkcja, no i sprawdzenie, że w pierwszym przypadku powinna ona zająć mniej więcej 3 sekundy, tak? A w drugim przypadku mniej więcej 1 sekundę. No i taki test rzeczywiście powinien wykazać, czy nasza funkcja
przetwarza, znaczy pobiera dane w sposób sekwencyjny, czy symultaniczny, czy równoległy. Ale oczywiście to są fatalne testy. Nie chcemy mieć testów, które trwają sekundę albo 3 sekundy. Chcemy mieć testy, które będą trwały kilka milisekund. A żeby mieć testy, które będą trwały kilka milisekund, to musimy sięgnąć po specjalne wsparcie i konkretniej potrzebujemy sięgnąć po czas wirtualny. Więc biblioteka Kotlin X Coroutines w swoim repozytorium Kotlin X Coroutines Test wprowadza właśnie kilka konceptów, które pozwalają nam operować na czasie wirtualnym zamiast na czasie rzeczywistym. Konkretnie kluczowym obiektem jest scheduler, test coroutine scheduler, który ma właściwość current time. Ten current time mówi nam, w jakim momencie czasu ten scheduler się znajduje. No i ten czas można popychać do przodu przy użyciu funkcji advance time by. No dobra, więc jak z tego schedulera skorzystać? Żeby z tego schedulera skorzystać, tutaj dodam, że ja korzystam z Coroutine w wersji od 1.6. Tutaj API się zmieniło ostatnio, więc przed zmianą tego API te obiekty i funkcje wciąż były, ogólnie rzecz ujmując, z nieznacznie innym zachowaniem. One się trochę inaczej nazywały. To, co jest tutaj przedstawione, to już jest współczesne API. Wygląda na to, że już te nazwy takie pozostaną. No więc jak użyć tego schedulera? Żeby korutyna wykorzystywała dany scheduler, potrzebujemy użyć tego schedulera jako część standard test dispatcher, jakiegoś dispatchera. No i taka dygresja. Osoby korzystające z Coroutine pewnie kojarzą pojęcie dispatchera. Dispatcher to jest kontekst, czyli jakaś część korutyny, która zazwyczaj decyduje, na jakiej puli wątków będzie operowała dana korutyna. Czyli jeżeli użyjemy dispatchera default, no to wtedy wszystkie korutyny z tym dispatcherem będą chodziły na defaultowej puli wątków. To jest pula wątków zoptymalizowana pod operacje na naszym, CPU Intensive Operations, czyli operacje, które mają wysoką złożoność obliczeniową. Może to jest złe pojęcie. Operacje, które przede wszystkim wymagają pracy naszego procesora. Mamy też dispatcher IO, który służy do blokujących wywołań i tak dalej, i tak dalej. No i pomiędzy tymi dispatcherami właśnie znajduje się ten standard test dispatcher, który jest w pewien sposób specjalny, bo on ten dispatcher, on sprawia, że dana korutyna właśnie chodzi na czasie wirtualnym. Czyli jeżeli uruchomimy taką korutynę, no to ta korutyna sama z siebie nigdy nie ruszy, no bo jej czas stoi. Jeżeli chcemy, żeby jej czas ruszył, to musimy ten czas popchnąć do przodu. No jest kilka sposobów, żeby popchnąć ten czas do przodu. Jeden z nich już widzieliśmy, Advanced Time By. Drugi sposób, znacznie częściej używany, to jest Advanced Until Idle, tak? Czyli stworzyłem scheduler, użyłem ten scheduler jako część dispatchera, użyłem ten dispatcher jako część scope'u dla korutyny, no i ta korutyna by stała. Gdybym na tym skończył moją funkcję, absolutnie nic by się nigdy nie wydarzyło, bo czas tej korutyny stoi. No dobra, ale na tym nie poprzestałem. Najpierw wziąłem ten scheduler i zapytałem go o aktualny czas i scheduler mi mówi, że aktualny czas wynosi 0, jest before, tak? No i potem wywołuje advance until idle, czyli wywołaj wszystko, co jest do wywołania, no i w tym momencie wywołujemy tą korutynę, tak, ruszamy czas na tej korutynie. Na jakim wątku on chodzi? Na tym, który został użyty do popchnięcia tej korutyny. No i oczywiście te delaye nigdy nie czekają. One nigdy nie czekają, one będą po prostu
popychały do przodu czas wirtualny. No więc widzimy, że w tym miejscu wywoływany jest sam work oraz coroutine done. Mamy pełną kontrolę nad tą korutyną. No i na samym końcu, jak pytamy o aktualny czas tego schedulera, no to widzimy, że aktualny czas wynosi 2000. Dlaczego? No bo 2 delaye opóźnimy o 1000 każde. Schedulera zazwyczaj nie tworzy się w sposób jawny. Jeżeli go nie stworzymy, no to nasz dispatcher stworzy go sobie sam, tak? Po co taki mechanizm? No po to, żeby można było ustawić inny dispatcher jako część standard test dispatcher, ale no, nie widziałem jeszcze takiej potrzeby. Chociaż może by była, gdybyśmy chcieli wiele rzeczy chodzących na tym samym schedulerze, ale tak jak mówię, nie widziałem jeszcze w praktyce takiej potrzeby. Zazwyczaj raczej po prostu się tworzy taki dispatcher bezpośrednio. No dobra, no ale to użycie nie jest najwygodniejsze. Żeby to użycie nieco uprościć, wprowadzony, tutaj mam jeszcze kilka przykładów, tutaj mam jeszcze przykład z użyciem Advanced Time By. Tutaj pokazuję, że 2 korutyny są wystartowane. Jedna jest opóźniona o sekundę, przepraszam, o milisekundę, druga o 2 milisekundy. No i nasz dispatcher popychamy do przodu o 2 milisekundy. Kiedy popychamy do tego momentu 2 milisekundy, to wywołujemy wszystko jakby przed tymi 2 milisekundami, no bo 2 milisekunda jeszcze nie nastąpiła, znaczy jest w tym momencie 2 milisekunda, ale jeszcze się nie zaczęła, więc Advanced Time By 2 wywoła tylko done 1, tylko ten delay zostanie zresumowany, no bo jesteśmy idealnie w 2 milisekundzie, czyli w momencie, kiedy to powinno się zresumować, ale jeszcze czas jest zamrożony w tym miejscu. Natomiast jeżeli chcemy, żeby wszystkie komendy w tym momencie czasowym się wywołały, to do tego jeszcze jest taka funkcja run current. Dzięki temu, że tu jest 2 milisekundy i tutaj czekaliśmy 2 milisekundy, no to run current wywoła, tak, czyli najpierw jakby doszliśmy do tego momentu 2 milisekund, ale jeszcze w niego nie wkroczyliśmy, no a run current jakby wywołał wszystko, co w tej 2 milisekundzie wydarzyć się powinno. To jest spora wygoda, potem pokażę do testowania właśnie rzeczy, które się po określonym czasie powinny wydarzyć zgodnie z ustawionymi czasami. No, będzie to jeszcze pokazane. No i teraz wspominałem, że tworzenie takiego dispatchera w wielu przypadkach byłoby mało komfortowe, więc powstała trochę prostsza funkcja. Tutaj zwróćcie uwagę, że nasz kod się wbrew pozorom nie zmienia, tylko się skraca. Zamiast stworzyć dispatchera, stworzyłem test scope. Test scope to jest po prostu scope, który zawiera ten dispatcher. On też zawiera exception handler, który zbiera wyjątki. Nie będę w to wchodził, bo to ani nie jest teraz istotne, ani nie jest proste dla osób bez doświadczenia w korutynach. Natomiast no, po prostu tworzymy scope, tworzymy coś, na czym bezpośrednio można wołać korutyny. Co więcej, jest takie uproszczenie, że na tym scope'ie bezpośrednio można wołać funkcję Advanced Time By, Run Current czy Advanced Until Idle. No dobra, ale to wciąż jest zbyt skomplikowane na wiele przypadków. To zostało uproszczone jeszcze bardziej. Właściwie ja cały czas buduję na tych samych konceptach, tak? Tak jakby najpierw scheduler został opakowany w test dispatcher, test dispatcher został opakowany w test scope, no i teraz test scope zostaje opakowany w run blocking. Funkcja run blocking to jest nic innego jak funkcja, która tworzy test scope, w skrócie tworzy test scope i woła na nim Advanced Until Idle, czyli ta korutyna, ten run blocking, tak, ona jeszcze startuje korutynę z tym test scope'em, no i woła Advanced Until Idle, czyli run test, trochę jak run blocking, tworzy korutynę, no i ta korutyna domyślnie chodzi na testowym dispatcherze z schedulerem, testowym schedulerem. No i tutaj mamy dostęp do tego test scope'u poprzez receivera. No i domyślnie jest ona przesuwana do przodu
tak daleko, jak się tylko da, czyli cały jej czas jest wywołany natychmiastowo. Czyli ta oto tutaj funkcja zostanie wywołana natychmiast zostanie wypisany dan 1, dan 2, nieważne jakie są te delaye, w rzeczywistym czasie one i tak zajmą nic, bo nie czekamy tutaj prawdziwego czasu, no i tak po prostu to działa. Run test jest ogromną wygodą do testowania. W run test możemy sprawdzać czas w dowolnym miejscu, wirtualny czas w dowolnym miejscu. Dla przykładu, na starcie ten czas wirtualny jest zawsze 0, no ale jeżeli zrobimy coś, co nakazało oczekiwanie 1 sekundy, no to czas wirtualny został przepchnięty do 1 sekundy. Czyli tak, jak się spodziewamy. Oczywiście ten test jest natychmiastowy, on trwa nic, znaczy milisekundy. Tutaj mamy kolejny przykład. Tutaj pokazuję, że w tym coroutine scope znajduje się kilka launchy. No i jeżeli ostateczny czas tych wszystkich operacji powinien wynosić, no ponieważ launche odpalają równoległe korutyny, tak jak wątki działają równolegle, tak samo launche działają równolegle, no to cały czas tego coroutine scope'a powinien wynieść 2 sekundy. Zwróćcie uwagę, że one muszą być tutaj opakowane w tego coroutine scope'a, żebyśmy zaczekali, aż one się skończą, nie? No bo gdybyśmy tylko wywołali te 3 launche bez niczego innego, no to ich odpalenie jest natychmiastowe, w żaden sposób nie przepycha tego czasu wirtualnego, więc tutaj wciąż byłoby 0. To jest też taka jedna z podstawowych rzeczy w korutynach. No i w związku z tym wróćmy do testowania zależności czasowych. Tym razem zróbmy to tak, jak należy. No i zobaczmy, jak mogłyby nasze testy wyglądać. Zakładając, że w naszych repozytoriach, naszych fejkowych repozytoriach używamy delaya do każdej z metod. Ojej, tutaj powinno być 3, bo wcześniej dałem 2, teraz 3, więc może od razu to poprawię, żeby nikogo nie zmylić. Więc jeżeli użyliśmy w każdej z tych metod delay na 1 sekundę, no to po tym, jak wywołaliśmy naszą funkcję w sposób sekwencyjny, to nasz czas wirtualny powinien wskazywać na 3 sekundy. Natomiast jeżeli zrobiliśmy to w sposób symultaniczny, no to nasz czas wirtualny będzie wskazywał na 1 sekundę. A to wszystko dzięki właśnie użyciu tutaj run test zamiast run blocking. To jest generalnie takie proste. Tak. Co tu dużo mówić. No i to pokrywa nam ogromną liczbę przypadków, kiedy chcemy testować, czy różne rzeczy zostały wywołane rzeczywiście w sposób sekwencyjny czy symultaniczny. Te testy, dodam jeszcze, są natychmiastowe, one na nic nie czekają, więc zajmą tam milisekundy. I zauważcie, że ten czas wirtualny jest precyzyjny. To nie jest około 3 sekundy, to jest dokładnie 3 sekundy, bo przecież tego czasu nie czekamy tak naprawdę, tylko podbijamy wirtualną wartość. No dobra, to rzeczywiście pokazuje, jak testować wiele przypadków funkcji napisanych przy użyciu biblioteki Kotlin Coroutines. Tutaj warto dodać, że nie wszyscy lubią fejki. My akurat lubimy fejki. Uważamy fejki za bardziej skalowalne rozwiązanie. Jeżeli mamy tam tysiące albo dziesiątki tysięcy testów, jeżeli wiele z nich wykorzystuje jakiegoś fejka i chcemy w pewnym momencie zmienić to, jak wygląda interfejs tego fejka, dodać jakiś argument, czy jakiś inny sposób zmienić jego zachowanie, to zazwyczaj zmiana fejka nie wymaga zbytnich zmian w testach, wymaga zazwyczaj tylko zmiany
zmiany w jednym, dwóch obiektach, dwóch klasach. Gdybyśmy użyli mocków albo innego podejścia, to zazwyczaj tych zmian jest dużo więcej, tak? Natomiast ponieważ wiele osób bardzo lubi mokowanie i bardzo czuje mokowanie, chciałem tutaj jeszcze pokazać przykład z mokowaniem. Wsparcie dla mokowania funkcji suspendujących jest na przykład w bibliotece mock przez 2K, ocyk. No i tutaj, jeżeli powiemy, że chcemy stworzyć mocka reprezentującego user data repository, mówimy, że getName powinien mieć następujące ciało, powinien mieć delay 600 sekund i zwracać aname, getFriends 700, someFriends, andProfile 800, aProfile. Możecie się zapytać, dlaczego zmieniłem czasy, po to, żeby pokazać, że w przypadku symultanicznego przetwarzania, no to najdłuższy czas powinien decydować o czasie całości, tak? Więc dlatego zmieniłem te czasy. No i tutaj możemy przetestować finalny rezultat tej funkcji oraz możemy przetestować to, czy te dane zostały załadowane w sposób równoległy przy sprawdzeniu, czy wartość wirtualnego czasu wynosi 800, tak jak powinna. No więc mamy podejście ekstremalne w jedną stronę, czyli użycie fejków. Mamy trochę ekstremalne w drugą stronę, czyli użycie mocków. Jest jeszcze podejście, które jest, powiedzmy, że gdzieś pomiędzy. Podejście, które często słyszę, że jest promowane właśnie dla biblioteki Kotlin Xcoroutines, które chciałbym Wam pokrótce przedstawić. Jest w korutynach taka klasa, która nazywa się Completable Deferred. Być może kojarzycie, że funkcja async również zwraca deferred, tak? Funkcja async zwraca deferred, to znaczy, że gdy zawołamy await na tym deferred, to zostaniemy wstrzymani, aż będzie tam wartość. Jeżeli tam wartość już jest, to natychmiast ją dostajemy. Jeżeli tam nie ma, no to jesteśmy zasuspendowani, aż wartość się tam pojawi. Dokładnie identycznie z Completable Deferred, z tą różnicą, że Completable Deferred zamiast obliczać tej wartości, musi ją dostać z zewnątrz przy użyciu funkcji complete. Czyli na przykład tutaj tworzymy takiego Completable Deferreda, odpalamy dwie korutyny i jak widać obydwie korutyny czekają na wartość, tak? Mają tutaj awaita czekającego na wartość, tylko że jeden z nich jeszcze ma delay na 2 sekundy. No więc tutaj równocześnie tutaj czekamy sekundę, czyli innymi słowy wszyscy czekają, przez sekundę nic się nie dzieje. No i po sekundzie wołamy complete na tym naszym completable deferred. I w momencie, kiedy my zawołamy tutaj complete, no to ten await, który czekał na tą wartość, natychmiast ją dostanie i wydrukuje. Tak, ta korutyna się skończy, tak, a ta korutyna cały czas czeka te 2 sekundy. No, na razie upłynęła tylko 1 sekunda. No więc czekamy kolejną sekundę, sekunda minęła, dochodzimy do awaita, ponieważ ta wartość tam już została ustawiona przez complete, no to my ją natychmiast dostajemy, tak? Jakby completable deferred, nie ma problemu, żeby zwrócić tą wartość powielokroć. No i tą wartość odbieramy i drukujemy. No i mamy kolejnego Hello Worlda. I tak działa Completable Deferred. Jest to obiekt w różnych miejscach przydający się, klasa w różnych miejscach przydająca się. No i między innymi wykorzystuje się ją, jest podejście, żeby wykorzystywać ją w testach. Ano w ten sposób, że na przykład jak tworzymy jakiegoś fake'a, tutaj akurat go nazwałem Deferred Data, User Data Repository, zamiast samemu ustawiać wartości zwracane przez te funkcje, my określamy, że wartość będzie zwrócona, będzie pochodziła z właśnie jednego z completable deferred, czyli jeżeli ktoś zawoła getName'a, no to zostanie zasuspendowany w oczekiwaniu na tą wartość, tak? Dopiero gdy ktoś zawoła namedef.complete z jakąś wartością, no to wtedy
getName zostanie zresumowany z tą wartością. Po co taka zmiana? Po tym, jak już zmodyfikowaliśmy naszego fake'a, możemy zmodyfikować również nasz test w ten sposób, że test w ramach ustawienia warunków początkowych testu uruchamia korutyny, które poczekają pewien czas, po czym ustawią wartość do danego completable deferred. Tak? No i co? Innymi słowy, tutaj ta funkcja natychmiast zacznie czekać na wartości tych trzech, no właściwie to wartości funkcji getName, getFriends i getProfile. Natomiast musi ona czekać, jest ona zasuspendowana, tak? Nic się tutaj nie dzieje się, musi czekać. Jak długo musi czekać? No, to już te korutyny o tym decydują. Pierwsza korutyna po 600 milisekundach, oczywiście to jest czas wirtualny, więc nie będzie to realnych 600 milisekund, ale najpierw popychamy czas o 600 milisekund, no i bam, zwracamy pierwszą wartość. No dobra, wartość została zwrócona, no czekamy na kolejne. Popychamy czas wirtualny o 100 milisekund, bam, ta korutyna wznawia, kończy friendsów, zwracona jest wartość, ona jest otrzymywana w funkcji, no ale wciąż musimy czekać. Popychamy czas wirtualny o kolejne 100 milisekund, bam, zwracana jest wartość stąd, no i ta wartość jest tutaj używana, funkcja się kończy, no i patrzymy, jaki jest aktualny czas wirtualny, jest to 800 milisekund, czyli dane zostały załadowane w sposób równoległy, bo gdyby były w sposób symultaniczny ładowane, no to wtedy czas finalny byłoby 800 plus 700 plus 600, tak? Czyli nieco więcej. Tutaj możecie się zastanowić, w jaki sposób ten czas jest popychany. No to jest oczywiście, to nie jest po milisekundzie popychane, tylko no, gdy kolejne delaye się ustawiają w oczekiwaniu na przyszłość, to one zaznaczają, jaki jest kolejny interesujący punkt w czasie. No i jakby do tego kolejnego punktu skaczemy. No dobra, pokazałem 3 podejścia. Wszystkie 3 są równie dobre. Znaczy mają swoje plusy i minusy, ale ostatecznie żadne nie dominuje wyraźnie nad pozostałymi. Używanie fake'ów z delayami, wartość tych delayów można też ustawiać zewnętrznie, można ją sterować zewnętrznie. Mamy użycie mocków, no i mamy użycie fake'ów z completable deferred. Pomówmy jeszcze o kilku innych sytuacjach, które wymagają trochę innego sposobu na testowanie. Pierwszym problemem, czy może wyjątkową sytuacją są funkcje zmieniające dispatcher. Jak wspominałem wcześniej, dispatcher określa, na jakiej puli wątków chcemy operować w danym miejscu, w danej przestrzeni, w danej korutynie. No i dla przykładu ktoś mógłby zadecydować, że w tej funkcji chce, żebyśmy operowali na dispatchers.io, bo być może są tu jakieś wywołania blokujące. No i chcielibyśmy, żeby te blokujące wywołania nie blokowały nam naszych nie wiadomo jakich wątków, tylko blokowały przygotowane do tego wątki właśnie z dispatchers.io. Tak, dispatchers.io po to jest, żeby odpalać na nim wywołania blokujące. No dobra, jest tylko jeden problem. Jeżeli używamy dispatchers.io, no to wtedy nie używamy test coroutine dispatcher, tak? Czyli w tej przestrzeni, gdy operujemy na tym dispatcher.io, nie możemy operować na czasie wirtualnym. To oczywiście w wielu przypadkach nie zaburza nam szyków, tak? Jeżeli byśmy chcieli testować finalny rezultat tej funkcji, no zazwyczaj być może wyszłoby na to samo. Natomiast jeżeli
chcemy wciąż w takiej funkcji operować na czasie wirtualnym, bo właśnie na przykład potrzebujemy stestować zależności czasowe, czyli mamy podwójną sytuację, mamy ten dispatcher i mamy potrzeby, żeby testować zależności czasowe, no to wtedy no nie możemy zmienić dispatchera, nie można używać więcej niż jednego dispatchera. Jeżeli się doda nowy dispatcher, jeżeli się ustawi gdzieś nowy dispatcher, to on zamienia poprzedni dispatcher, tak? Jeżeli w jakimś skopie chcemy używać, nie wiem, wątków dispatcher default, tak, do operacji CPU intensive, no ale w jakiejś części tego chcemy używać innego, no to nie można używać dwóch jednocześnie, ten inny w tej małej części zamieni, zadecyduje inaczej, tak. No dobra, co w takim wypadku zrobić? No odpowiedź jest bardzo prosta i mam nadzieję, że intuicyjna. Zamiast używać takiego dispatchera w sposób bezpośredni, takiego dispatchera zazwyczaj po prostu wszczepiamy poprzez konstruktor, czyli no najczęściej, czy to w backendzie, czy na frontendzie korzystamy z jakiejś biblioteki do dependency injection, ona decyduje nad tymi klasami. No i tutaj również mówimy, hej, chcę użyć IO dispatcher, tak, natomiast ten dispatcher IO zostanie dostarczony już przez naszą bibliotekę do dependency injection. Po co? Ale na przykład po to, żeby na potrzeby testowania, przepraszam bardzo, nie używać IO dispatchera, tylko zamiast tego wyciągnąć nasz testowy dispatcher. No i to jest rzeczywiście odpowiedź. Ten testowy dispatcher można wyciągnąć w następujący sposób, albo z kontekstu przez klucz coroutine interceptor i przerzutować go na coroutine dispatcher. To jest eksperymentalne API, ale można też użyć coroutine dispatcher. No to nie jest klucz, ale jest taka specjalna funkcjonalność wbudowana w Kotlin Coroutines, że są takie klucze wirtualne, które wyciągają coś po innym kluczu i kastują na odpowiedni typ. No i dokładnie tak samo tutaj coroutine dispatcher wyciąga po kluczu continuation interceptor i kastuje jako coroutine dispatcher. Tak, bardzo, bardzo ciekawa rzecz, natomiast może nie wnikajmy w to teraz. To jest mało stabilne, ale widziałem już w życiu w niejednym projekcie. Alternatywą byłoby zatypować ten IO dispatcher jako po prostu coroutine context i wrzucić anti-coroutine context, czyli kontekst, który nic nie zmienia. Więcej na ten temat oczywiście w rozdziale na temat kontekstów. Się zapytam, bo już zmierzam do końca. Żadnych pytań nie słyszałem. Nie mamy żadnych pytań. Na czacie też nic nie widzę. Nie było żadnych pytań. Super. Kolejny bardzo ciekawy przypadek, trudny. Chociaż chyba się pospieszyła, bo właśnie widzę, że Maciek pytał o książkę, która jest skończona. Czy czegoś jeszcze brakuje w treści, czy dotyczy to prac edytorskich? Dotyczy to prac edytorskich. Generalnie w grudniu, październik, listopad, grudzień prowadziłem bardzo dużo warsztatów, z czego bardzo wiele dotyczyło właśnie korutyn. No i wtedy nazbierało mi się pomysłów i propozycji, co tutaj pozmieniać. I już wszystkie te pomysły właściwie wprowadziłem. Już wszystko to właśnie wczoraj udało mi się skończyć. Również wprowadzałem sugestie moich recenzentów, bo działam z całą gamą recenzentów, łącznie z jednym członkiem Kotlin Teamu, który implementował część z funkcjonalności, które opisuję. Właśnie współtworzył funkcje suspendujące, znaczy kompilator wspierający funkcje suspendujące. Więc bardzo fajny mamy tutaj team i właśnie udało mi się wprowadzić wczoraj wszystkie poprawki. Ja teraz na tym pracuję full time. I teraz już zostały tylko czyste edytorskie sprawy, czyli daję jeszcze szansę na ostatnie poprawki od moich recenzentów i samemu właśnie zleciłem dzisiaj do druku. Moim procesem, częścią mojego procesu pisarskiego jest drukowanie książek, pojedynczych sztuk książek w drukarniach i czytanie ich w papierze od początku do końca, więc chciałem to jeszcze raz zrobić, zanim już ją ostatecznie zamrożę, przynajmniej na jakiś czas. A dodam jeszcze, że całą książkę zupdate'owałem właśnie do wersji 1.6 biblioteki Kotlin Coroutines. To była bardzo wyczekiwana wersja, która rzeczywiście w
wprowadziła kilka istotnych zmian, bardzo, bardzo fajnych i wyczekiwanych. Limited Parallelism, jak ktoś jest zainteresowany, jest naprawdę fenomenalną funkcjonalnością, która weszła. Pojawiło się też drugie pytanie o to, jak dużo korutyn można jednocześnie uruchomić. To jest, jakby generalnie nie ma na to limitu. Powiem, że jeżeli na przykład bym chciał zrobić, nie wiem, jeżeli bym zrobił 100 000 wątków na moim komputerze, to niech będzie 100 000, już nie przesadzajmy, to mój komputer zapewne by się albo wysypał, albo robiłby to strasznie, strasznie wolno. No, dawaj mi wątek. Bo po prostu wątki są ciężkie, wymagają alokacji dodatkowej pamięci, zwykle jest to około megabajta, no i może print byłby bardziej widoczny. Generalnie dzieje się to relatywnie wolno. Może wydaje się, że to przeskakuje dosyć szybko, ale dzieje się to relatywnie wolno, a na wielu komputerach pewnie by się to w ogóle zaczkało i nie ruszyło. Natomiast jeżeli to samo robimy przy użyciu korutyn, zaszalejmy, nie wiem, czy aż tyle się uda, ale w sumie nie widzę powodu, czemu miałoby się nie udać. Po prostu tego nigdy nie robiłem. Natomiast po prostu korutyny są lekkie. Korutyny to bardzo, bardzo prosta abstrakcja. Aczkolwiek też trochę pokutuje to podejście, że korutyny są lekkimi wątkami. Tak naprawdę korutyny są dużo więcej niż lekkimi wątkami. Korutyny są lekkie, ale nie są wątkami, o czym właśnie piszę więcej w książce. Tak. No dobra. Widzę, że 100 000, znaczy to 10 milionów, to myślę, że to raczej nie korutyny zaczkały ten wyświetlanie, a po prostu wyświetlanie tych 100 milionów kropek. Dobra. Testowanie, co się wydarzyło w czasie wywołania funkcji. Kolejny bardzo ciekawy temat, który w pewien sposób pomagał z nim mokowanie, natomiast przy użyciu takich klasycznych narzędzi jest to, powiedzmy, że temat problematyczny. Co ja mam tutaj na myśli? Wyobraźcie sobie funkcję, która pobiera jakieś dane, potem uruchamia, pokazuje jakiś progress bar, czyli taki tam kręciołek na Androidzie, potem wysyła jakieś inne dane, a następnie ten progress bar chowa. I teraz zauważcie, że z punktu widzenia wyniku tej funkcji tu się absolutnie nic nie zmieniło, tak? Ten progress bar był niewidoczny przed tą funkcją i był niewidoczny po tej funkcji. Oczywiście można być sprytnym i obserwować na tym seterze, czy wartości się zmieniały. Nawet można moment zaobserwować, tak? Chociaż tego chyba nikt nie robi w przypadku normalnego czasu, no bo wtedy ten czas jest bardzo nieprecyzyjny i jest to błędogenne, więc można zaobserwować, że wartość się zmieniła, ale kiedy ona się zmieniła, czy jesteście w stanie to przetestować przy użyciu klasycznych narzędzi, czy ona rzeczywiście się zmieniła po tej funkcji, czy może przed nią, czy może się zmieniła, zaraz się pojawiło i usunęło, tak? Ja wiem, że dla niektórych to może brzmieć jak abstrakcyjny przykład, ale to jest chleb powszedni w Androidzie, no bo w Androidzie nieustannie pokazujemy jakiś progress bar, wykonujemy jakieś operacje i potem go ukrywamy. No, rzeczywiście na backendzie dużo rzadziej mamy do czynienia z taką sytuacją, choć pewnie jakbym pogrzebał w pamięci, to też bym trochę przykładów znalazł. No i testowanie tego w przypadku klasycznych narzędzi było bardzo trudne, w przypadku korutyn jest wręcz trywialne. I tutaj właśnie się przydaje ten nasz Advanced Time By. Wystarczy, że uruchomimy naszą funkcję w osobnej korutynie. Uruchomimy naszą funkcję w osobnej korutynie
i możemy w tej naszej pierwszej korutynie popychać sobie czas, tak? Czyli w osobnej korutynie ta funkcja się wywołuje, ona stoi, tak? No bo nic nie sprawia, żeby ten czas poszedł do przodu. Patrzymy, dobra, co jest na początku, jaki jest początkowy stan tego progress bar visible? Jest on false, tak? No bo na początku był on niewidoczny. No dobra, popychamy czas o sekundę. To ja może zrobię jeszcze jedną sztuczkę, której tutaj nie ma, ale ja mogę pokazać, ponieważ kiedy wartość ta powinna się zmienić? Ona się powinna zmienić, zakładając, że ten mój get user data trwa dokładnie sekundę. Zakładam, że to jest w jakimś fejku, ale mógłbym to umieścić w mocku albo tutaj w osobnej korutynie, gdybym użył completable deferred. Jeżeli tamta funkcja trwa sekundę, to ja wiem, że wartość powinna się zmienić dokładnie po sekundzie. Czyli jeżeli popchnę czas o sekundę, to wydarzy się wszystko przed tą sekundą, ale to, co się dzieje dokładnie w tej sekundzie, się jeszcze nie wydarzy, tak? I w tym momencie, jak do tego jeszcze dodam run current, to widzę, że się zmieniło. Czyli mogę bardzo precyzyjnie sprawdzić, że ta zmiana wydarzyła się dokładnie właśnie po sekundzie, tak? To jest bardzo przydatna rzecz, jeżeli zależy nam na naprawdę precyzyjnym testowaniu. No dobra, jeżeli popchniemy czas jeszcze bardziej, tutaj znów mógłbym popchnąć go precyzyjnie o sekundę i jeszcze wywołać to, co się po niej dzieje, albo mogę advance until idle, czyli popchnąć do końca, to na koniec powinien się ten progress bar już schować. Więc jest to bardzo, bardzo precyzyjny test tego, co chcieliśmy sprawdzić. Ten test można napisać inaczej, tak? To jest tak naprawdę na jedno wychodzi, ale koncepcyjnie można myśleć o tym nieco inaczej. Możemy zamiast używać advanced time by, możemy używać funkcji delay. Jak to działa? Możecie sobie wyobrazić, że tutaj odpalamy jedną korutynę, która sobie chodzi, no a w tym czasie jest druga korutyna, która chodzi równolegle. Funkcja obserwowana i obserwator. No i ta funkcja w momencie 0 sobie sprawdza, że mamy progress bar ma wartość false. Funkcja ta czeka sekundę i po dokładnie sekundzie tutaj powinno się wywołać to, co jest tam w środku. Ta wartość powinna być true. Jeżeli chcemy mieć pewność, możemy tutaj dodać 1001. Potem po kolejnej sekundzie dokładnie, no tam już znowu powinna być wartość false. Ja tutaj dodam, że to podejście jest uważane za mniej czytelne od tego podejścia. Tutaj to podejście jest uważane za bardziej jasne oraz za dające więcej możliwości. Niemniej jednak chciałem po prostu pokazać, że z takim alternatywnym podejściem można się spotkać. No i wreszcie ostatnia duża sekcja, chociaż właściwie będzie ona trzyczęściowa. Testowanie funkcji startujących korutyny. No i tutaj zaczniemy od takiego przykładu, może bardziej backendowego, choć Android też raczej rzadko, ale można się zdarzyć z czymś takim. Wyobraźcie sobie, że w jakimś miejscu potrzebujemy uruchomić wiele jednoczesnych korutyn. No i w takim przypadku potrzebujemy stworzyć jakiś scope, jest to dokładnie w książce opisane. No i w tym scope'ie odpalamy jakiegoś launcha. No i ten launch, ponieważ on ma odpalić wiele równoczesnych korutyn, no to on sobie odpala wiele launchy, które wywołują jakieś tam zachowanie. No i tutaj mam nadzieję, że ten kod nie jest w żaden sposób przerażający. No, odpalamy jedną korutynę na jakimś scope'ie, pobieramy jakieś tam notyfikacje do wysłania,
Dla każdej z tych notyfikacji odpalamy korutynę, no i każda z tych korutyn wysyła tą notyfikację, no i zaznacza jako wysłaną. No i jak taką funkcję przetestować? No i oczywiście używamy tutaj notification scope zamiast global scope nie bez powodu. No, zakładam, że to notification scope jest znowu tworzone gdzieś wśród naszych definicjach naszej biblioteki dependency injection, no i wszczepiane. No i dzięki temu na potrzeby testowania możemy je stworzyć i wszczepić samemu. No i tutaj wracamy do korzeni, wracamy do jednego z pierwszych tematów. Możemy po prostu zacząć od stworzenia test scope, czyli czegoś, co widzieliście wiele slajdów temu, czyli scope'u, który zawiera dispatcher, który zawiera scheduler. No i stworzymy sobie taki test scope, umieszczamy go jako argument do konstruktora w testowanej klasie. No i dzięki temu, kiedy uruchomimy tą klasę, uruchomimy tą funkcję, no to ta funkcja powinna odpalić korutyny na tym dokładnie scope'ie, tak? Czyli w tym momencie możemy sobie sterować czasem tego scope'u. To, co najczęściej zrobimy, no to popchniemy ten czas advance until idle po prostu, więc odpalamy sobie ten nasz scope, czas w nim leci, no i po tym czasie możemy na przykład sprawdzić, czy rzeczywiście notyfikacje zostały wysłane tak, jak powinny być. Tu tych testów może być oczywiście dużo więcej. Jak również możemy sprawdzić, jaki jest wirtualny czas tego scope'a, a przez to sprawdzić, czy rzeczywiście notyfikacje zostały wysłane w sposób równoległy. I znów coś, co chyba nie jest takie proste do sprawdzenia w przypadku klasycznych narzędzi. Tutaj jest wręcz trywialne. No dobra. Problem. Mam tutaj literówkę. Tłumaczyłem te slajdy dzisiaj z angielskiego na polski. Przyzwyczajony jestem do robienia slajdów i prezentacji po angielsku, więc przepraszam za literówkę. Chodzi oczywiście o podmienianie main. O co chodzi? To już są tematy typowo androidowe. Tutaj wchodzę w świat Androida. Już zmierzam do końca, więc to już jest ostatnia sekcja. W Androidzie operujemy przede wszystkim na dispatcherze dispatchers main, który to operuje na głównym wątku. Główny wątek to jest najważniejszy wątek w Androidzie, na którym po prostu wiele operacji musi się odbywać. Tak? Wszystkie modyfikacje widoku muszą się odbywać na głównym wątku. Więc bardzo często jest on wykorzystywany. Powiem więcej, jest on używany jako standardowy dispatcher, jako domyślny dispatcher w Androidzie, do czego też za chwilkę wrócę. Więc jeżeli mamy funkcję, która zmienia scope w ten sposób, że używa właśnie dispatchers main, no to taki dispatcher istnieje w Androidzie, natomiast on nie istnieje w testach jednostkowych, no bo Android ma główny wątek, testy nie mają głównego wątku. To co z tym fantem zrobić? No i tutaj znów kolejne wsparcie ze strony biblioteki Kotlin X Coroutines Test. Jest taka możliwość, żeby ustawić jakby podmienić na potrzeby testowania ten główny wątek z jakimś naszym wybranym dispatcherem. No i klasycznym podejściem było używanie tutaj jakiegoś egzekutera, jakiegoś dispatchera z pojedynczym wątkiem. To jest takie klasyczne podejście, natomiast już teraz jest do niego dużo lepsza alternatywa. Wciąż będziemy podmieniali dispatcher main, ale zamiast niego używać będziemy naszego standard test dispatcher. No i tutaj to otwiera następną sekcję, testowanie view modeli, prezenterów, kontrolerów i wszystkich innych klas tego typu.
activity, fragmentów i tak dalej, czyli testowanie klas, testowanie androidowych klas, które uruchamiają korutyny. To jest bardzo, bardzo częsty wzorzec. W Androidzie typowo mamy właśnie viewModele, activity, które mają jakieś funkcje, które są normalnymi funkcjami, które to funkcje powinny uruchomić jakąś korutynę. No i tutaj taka mała przypominajka dla wszystkich. Może oczyszczę trochę tą funkcję, ukryję te repozytoria i te live data, skupmy się na tym onCreate. Tutaj taka mała przypominajka, przepraszam, może nie przypominajka, ale taka mała informacja. Android w swoich rozszerzeniach KTX dostarcza taki obiekt viewModel Scope oraz Lifecycle Scope, które są bardzo, bardzo powszechnie używane. Zamiast niego można stworzyć własny scope, co też opisuję w książce. Natomiast typowo jest to po prostu jakiś scope, który ma dispatcher main, ma jakiś tam supervisor job, który jest odpowiednio kancelowany, no i ma zaćmienie pamięci. No i ma jeszcze trzeci element, który mi w tym momencie gdzieś wyleciał z głowy. No właśnie, jak to przetestować, zważywszy na to, że to jest jakiś obiekt z biblioteki zewnętrznej, nie możemy go podmienić, no jak to przetestować? No i tu się właśnie pojawia wielka magia, która została specjalnie zaprojektowana, tak, bardzo testowanie korutyn powstawało w bardzo ścisłej współpracy z twórcami Androida. Sean McQuillan bardzo mocno działał nad testowaniem korutyn i nie jest to przypadek. A no właśnie, jeżeli weźmiemy nasz test dispatcher i ustawimy go jako main, tak, ponieważ standardowo w Androidzie jako domyślnego dispatchera używa się dispatcher main, to tutaj również standardowo użyty będzie ten nasz standard test dispatcher, tak? Czyli wystarczy, że ustawimy ten set main na wartość standard test dispatcher i tadam, magia się dzieje. Wszystkie nasze view modele, wszystkie nasze prezentery, aktywności, fragmenty, które zostały uruchomione na viewModel Scope, Lifecycle Scope albo naszym własnym customowym scope'ie, zakładając, że używamy dispatcher main w naszym scope'ie, będą działały na tym właśnie dispatcherze. Jest to oczywiście pożądana sytuacja, bardzo, bardzo wygodna. No więc wystarczy, że ustawimy tego standard test dispatcher, no i w tym momencie reszta jest bardzo prosta. Reszta jest praktycznie taka sama jak to, co mówiliśmy wcześniej o testowaniu funkcji, które uruchamiają korutyny. Wywołujemy te funkcje, no a potem sterujemy czasem. Najczęściej sterujemy czasem w ten sposób, że wołamy advance until idle i patrzymy, jakie są rezultaty, ale czasem sterujemy nim krok po kroku, żeby zobaczyć, co się dzieje w odpowiednich momentach czasowych. No pięknie. To teraz jeszcze ostatnia rzecz. Tutaj mam trochę pełniejszy test. Może, żeby go zrozumieć, cofnę się jeszcze na chwilę do naszej funkcji. Jak widzicie, ta funkcja odpala dwie korutyny. Pierwsza korutyna pobiera usera i ustawia go do jakiegoś live data. Druga, najpierw ustawiam jakiś progres na true, pobiera newsy, przetwarza je, ustawia je, a następnie chowa progress bar. To są takie bardzo, bardzo typowe androidowe przypadki użycia. No i przetestowanie pierwszej mogłoby wyglądać następująco. Wołamy onCreate, popychamy nasz czas wirtualny, no i patrzymy, to jest tutaj tylko logikę testujemy, patrzymy, że dane zostały odpowiednio wyświetlone. W drugim przypadku, testowanie progress baru, bardzo podobne do tego, co widzieliśmy wcześniej. Patrzymy, że na początku wartość jest 0, bo to w końcu live data. Wołamy naszą funkcję. Po jej zawołaniu wartość powinna być false. Popychamy
nasz czas wirtualny o jakieś 200 milisekund. No, teraz ta wartość powinna być true. Wiem, że chyba muszę zupdate'ować ten przykład, bo brakuje mi tej run current, więc może nie sugerujcie się nim nadmiernie. Na pewno zbadam to przed wydaniem książki. Ach, nie, dobrze, jest tutaj, powinno być. Ach, dobrze, chyba jest, ale zbadam to, bo zdaje się, że właśnie po 200 milisekundach powinno się to ukryć, czyli jest widoczne w tym miejscu, a po tym momencie już nie jest widoczne. Więc wygląda to całkiem ok, ale jeszcze to dla pewności potwierdzę. Znaczy większość tych fragmentów kodu z książki to odpalam i testuję, że na pewno są poprawne. No i ostatnia sprawa, sprawdzenie, czy te dwa wywołania odbyły się równolegle. Tutaj również zakładając, że jedna i druga funkcja ma jakiegoś delaya, możemy zbadać, czy delay wywołania obydwu tych funkcji, jaki jest czas po wywołaniu obydwu tych funkcji. No i jeżeli tam zakładam, że jedna i druga funkcja tam trwa 300 milisekund, no to ponieważ są one w osobnych lunchach, no to całość powinna zająć 300 milisekund. Gdyby były one umieszczone w jednym lunchu, no to całość zajęłaby tam 600 milisekund, więc znów kolejna rzecz łatwa do przetestowania. No tak. Ostatnia rzecz jest taka, że JUnit w wersji 4 dał nam możliwość wprowadzania rules, czyli one używane odpowiednio w teście dopinają się do cyklu życia tego testu. No i możemy napisać sobie taką rulkę, to było dobrze opisane w dokumentacji androidowej, dla jeszcze starszego API Kotlin Coroutines Text Test, pewnie niedługo to zupdate'ują. No ja już tutaj przedstawiam nową wersję napisaną przeze mnie, która to wersja właśnie ustawia dispatcher main, gdy test startuje, resetuje go, gdy test się kończy, no i tworzy jakiś scheduler oraz dispatcher. No i taka rulka też jest powszechnie używana w różnych projektach, które używają tego 4 JUnita. No i dzięki temu cała reszta pozostaje taka sama, natomiast uruchomienie i wyłączenie tego nadpisania scope'u jest nieco łatwiejsze. A to raczej, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że dziedziczenie i dodanie do klasy rodzica jest przynajmniej dla mnie wygodniejsze, no ale dobrze wiedzieć o możliwościach. Były pytania o książkę i były pytania o, chyba było wspomniane warsztaty. A ja wspomniałem warsztaty, że czerpię z nich poniekąd inspirację, co jest ważne dla moich słuchaczy. Widzę też dwa nowe pytania, więc zaraz na nie odpowiem. Jeżeli chodzi o książkę, to rzeczywiście jest ona już praktycznie skończona. Ponieważ jest ona praktycznie skończona, a nie zupełnie skończona, to wciąż ją dystrybuuję tylko w wersji PDF i tylko na Leanpubie, gdzie zawsze można pobrać najnowszą wersję. Więc śmiało zachęcam do czytania, natomiast ja jeszcze dopieszczam już raczej nie merytorycznie, już raczej językowo no i właśnie wyszukuję jakichś małych niedociągnięć. Mam na szczęście kilku takich czepliwych, co jest wielkim komplementem recenzentów i gdzieś udaje się odnaleźć jakiś, powiedzmy, że niedociągnięcia w słownictwie, czy tam nieprecyzyjności w słownictwie. Prowadzę również warsztaty, śmiało zachęcam. Tak właściwie to nie dałem tego na slajdy, ale skoro mamy taki czas teraz, to niedługo będzie warsztat z Coroutine po polsku, otwarty.
Będzie też po angielsku w marcu, więc śmiało zachęcam, jeżeli byście chcieli otwarty, więc możecie się wybrać na niego indywidualnie, albo jeżeli tam byście chcieli iść z firmą w kilka osób, to na pewno zaoferujemy fajną zniżkę. Całość jest, wszystko, o czym dzisiaj mówiłem i jeszcze więcej jest opisane w artykule, który jest również rozdziałem książki i on jest publicznie dostępny. Link jest poniżej. No i teraz zostały już nam tylko pytanka. Czy jest możliwość, aby globalnie zmienić limit wątków, jakie są budowane dla puli Dispatchers.io i Dispatchers Default? Załóżmy, że chcemy ograniczyć rozmiar tych wątków w naszej aplikacji. Ja raczej się spotkałem z ich zwiększaniem. Jeżeli chodzi o Dispatcher.io, to tak, zdaje się, że domyślny limit wątków wynosi 64. Dispatcher.io, jak widać, jest tutaj on, gdzież to jest? O, jest. Jest on sterowany zmienną systemową, którą można po prostu ustawić. Domyślnie jest to 64. No i no, pewnie są, jeżeli mamy jakieś bardzo, jeżeli mamy aplikację, w której jesteśmy bardzo oszczędni w zasobach, to możemy to zmniejszać. Natomiast wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby, bo te wątki, one są i tak tworzone na potrzebę. One nie są żywe przez cały czas. Tam tych wątków po prostu na początku nie ma. Jeżeli one są używane, to ich tam coraz więcej się pojawia. No i po prostu 64 to jest limit. Więc jeżeli i tak nie używacie tych wątków, to one i tak nie powstaną, więc raczej nie widzę większych powodów do zmniejszania. Natomiast z drugiej strony, jeżeli w aplikacji bardzo dużo blokujecie, to oczywiście musielibyście naprawdę dużo blokować i odradzam tego. To nie powinna to być standardowa sytuacja. Generalnie standardowa sytuacja jest taka, że jeżeli macie dobrze napisany projekt, no to korzystacie z funkcji suspendujących, tak? Korzystacie na przykład z Retrofita, który suspenduje, z Rooma, który suspenduje, ze Spring Data, które suspendują, tak? Z bibliotek, które mają funkcję, wsparcie dla funkcji suspendujących. No i nie potrzebujecie używać tego Dispatcher.io. Jeżeli macie taką sytuację, to nie potrzebujecie go w ogóle używać. Natomiast jeżeli macie jakąś bibliotekę, która jest blokująca, albo operujecie na plikach, co jest również blokujące, no to wtedy go używajcie. Natomiast raczej to powinny być rzadkie przypadki. No i jeżeli by ze względu na charakter waszej aplikacji nie były rzadkie i nie dałoby się tego uniknąć, no to wtedy możemy tego użyć do zwiększenia liczby wątków. Jeżeli chodzi o Dispatcher Default, to on ma on ma tyle wątków, ile macie rdzeni w procesorze, ale nie mniej niż 2, co również jest tutaj opisane, tak? The number of CPU cores, but at least 2. I tej wartości nie da się zmienić, bo to jest wartość optymalna dla CPU Intensive Operations i zmiana jej po prostu nie ma sensu. I pamiętajcie, że na Dispatcher Default nie powinny chodzić żadne blokujące rzeczy. Tak naprawdę żadne blokujące rzeczy. Powinny tam chodzić rzeczy, które są wymagają obliczeń po waszej stronie. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, jeżeli korzystacie z Retrofita i funkcji suspendujących, ze Spring Data i funkcji suspendujących, z bibliotek, które mają wsparcie dla funkcji suspendujących, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia może prawie żadnego znaczenia, na jakim dispatcherze one chodzą, bo mogłyby chodzić i na jednym wątku i byłoby to mniej więcej tak samo wydajne, co zresztą pokazuje również w dedykowanym artykule. Też jest publicznie dostępny na stronie i też go ostatnio update'owałem, więc bardzo polecam rzucić na niego okiem jeszcze raz, jeśli już go kiedyś widzieliście. Ja tutaj to wszystko opisuję na końcu przypadki użycia, znaczy w jakich przypadkach, jakich dispatcherów używać. No i pokazuję benchmarki używania tych dispatcherów dla różnych sytuacji. Zostało jeszcze, widzę, jedno pytanko.
Jeśli korotyna działa na jakimś wątku i w tym wątku nastąpi operacja blokująca, to czy ta korotyna zostanie przeniesiona na inny wątek? Nie. Generalnie nie ma żadnego mechanizmu wykrywania operacji blokujących. Dlatego to jest nasza odpowiedzialność, żeby wywoływać operacje blokujące na dispatcherach, które są gotowe na po prostu blokowanie, czyli tak naprawdę na dispatcher I/O, ewentualnie z limited parallelism. No i jeżeli nie mamy pewności, czy jakaś funkcja blokuje, czy nie blokuje, no to lepiej jest ją zrzucić na ten dispatcher I/O. Efektywność powinna być prawie zawsze taka sama jak na dispatcher default, a mamy pewność, że blokowanie wątków nas boleć nie będzie, tak? Na dispatcher I/O to blokowanie wątków nas nie boli. No dobra, to chyba odpowiedziałem na wszystkie pytania i doszedłem do końca prezentacji. Mam nadzieję, że była ona satysfakcjonująca. Tych, którzy liczyli, że dowiedzą się czegoś o podstawach korutyn, muszę przeprosić. No, skierowałem tą prezentację dla osób, które już mają pojęcie o korutynach. Wydaje mi się, że takich prezentacji i tak jest stanowczo za mało. Mam nadzieję, że ci również skorzystali na niej, chociażby mając jakieś pojęcie, że są pewne dodatkowe narzędzia do testowania i w związku z tym może warto rozważyć te korutyny. Korutyny naprawdę są fajną technologią, która ułatwia bardzo życie. No, wymagają zrozumienia, są jednak troszkę inną koncepcją niż to, co znamy do tej pory, ale jeżeli miałbym kogoś od samego początku uczyć RX Java albo od samego początku uczyć korutyn, to stanowczo bym postawił na korutyny i nie tylko dlatego, że dają dają więcej narzędzi, ale ich użycie jest bardzo podobne do tego, jak wyglądało użycie przed wprowadzeniem korutyn, ale również dlatego, bo po prostu wcale nie są takie groźne, jak się wydają. Super. Marcin, bardzo Ci dziękujemy w takim razie za prezentację, za tą dawkę wiedzy. Dziękujemy też osobom, które zadawały pytania też w prezentacji. Dzięki temu mieliśmy szansę dowiedzieć się coś więcej. Tobie, Marcin, życzymy powodzenia w ukończeniu książki, żeby udało się dopiąć ten projekt. No i wszystkim Wam dziękujemy za obecność i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć. Dzięki wielkie, do zobaczenia.